Bertrand Russell kici pa pen British te hi England te i philosopher minthang penpen zong hi kha mai thei in ah, ko philosophy ka sin lai bang un ah amah thute kisin in ah, aman England ten philosophy of science, science philosophy a zahtak penpen uh hi in ah, tuma kum 100 sung in ah, aman "Why I am not a Christian" cih lai hong gelh. Kei bang hang a Christian hi lo ka hiam cih lai hong gelh lai zang ahi. Tua pen philosophy sang in ah kisim in ah, i sim le bang Christian biakna pen uthuai het lo zah dong a hong buzak zo thei. Tua zah a mipil a England ten a pil pen ding a a tuat pa tanu pen Christian hong suak e. Amah pen Christian te a koko, Christian te pen mihai, mipil lo, thu ngaihsun thei lo a cici pa tanu pen Christian hong suak in ah, tua nu i teci laibu ka sim le bang gen hiam cih leh, ka pa'n Christian biakna a deih lohna a taktak pen, a laibu a gelh loh, a deih lohna a hang taktak pen Christian te lungdamna tawh kidim a muh loh man hi. Kei muh Jesu in ka sungah hong piak lungdamna le kei theih khak Christian takpite ka pa'n a mu in a thei hi zenzen le ka pa zong Christian ut in teh ci mawk e. Tua laibu ah in Isaiah tua pen. Hi British te na atheist minthang penpen Bertrand Russell ci leng, mun nung in ah Kalaymyo a ZBC te i sangsiapa in ah a laibu khat hi in ah gen lo bang a le sia ci in ah Instagram ah hopin ah kihilh, amah pen pil lo mahmah e. A laibu sim leng bang hong huzak ngaungau. Ken mah ka pianthak ma ka sim in ah lungdam lo. Pianthak lo ding hong huh mahmah. Cipak ni, pianthak lo ding hong huh mahmah cipak leng. Master level le bachelor level a kisin hi in ah amah lai gelh. A tanu in ah, ka pa'n kei neih Jesu nei hen la, ka theih khak Christian te mu le, a lungdamna uh mu le ka pa zong Christian ut ding hi ci. Tua hang a tuni in ah i Lai Siangtho sut ding pen tua lungdamna i ngah kik theihna dingin ah bang kisam penpen hiam? I kim i pam in i sungtawng ah Jesu hong piak lungdamna pen a kilangtang in a muh theihna dingin bang kisam pen hiam cih kikum ding hi hang e. Nitum gam ah ministry na sep ding le na tate Christian hong hi suak in teh cih na deih le pen sikana taktak hong hi masa lo dingin, ka pa ka nu'n Pasian a biak uh ciang nuamsa taktak hi cih hong mu le tapidaw hong ut bek ding uh hi. Tua hang a tutung zan hak liang in ah ko khangnote ka thu ngen in ah, tua sungin Topa bang Lai Siangtho ka bulphuh ding cih ka thunget sungin hih ka na mopawi hong suak luai man kong sutpih sawm in ah, kong gen nop takpi pen tua lungdamna, tua joy pen bangci ngah kik ding. No ko server ten na nei uh tam, na nei lo tam thei lo. Kei Lai Siangtho ka sungah Pasian in ah ka lungtang hong kamsak pen tu ka nget lai uh hih pen hi mawk ahih ciang tua lungdamna i ngah kik ding dan hong sutpih sawm ni lo ka hi. Amen. Lungdamna joy kici pen Lai Siangtho sungah 430 vei kizang in ah, Sawltak Paul in Philippi Lai Siangtho sung bekbek ah 16 vei na na zang zen hi ve. Lai Siangtho sungah kammal om khat bek nangawn mangthang lo ding ci ahi Topa Jesu in, tua zah manpha hi leh 430 vei a kigelh lungdamna pen nak manphat mahmah cihna hi pah e. Tua ciang tua pen sut ngeingei ding ahih ciang na lungtang un a thawi khol un la. Tua a kong hong dan in gen lai leng, a lungdam thei lo nuntakna pen bangzah tan kihtak huai hiam cih leh, the nun study kici na Google ah na et un leh, Catholic nungak siangthote, nuns te, Notre Dame ah, America Notre Dame ah nun semte pen kum 120 sung a kipat uh pan a sih dong uh pen a diary uh ki-record sak in, tua pan a theihkhiat uh bang hiam cih leh, a kipat cil pan uh a lungdam siamte, lungdam thei mel lote sang kum 7 bang a khan uh sau zaw. Li vei bang natna thuak lo zaw. Nga vei bang a immune system uh natna do kikna hat zaw. Sagih vei bang ihmut nuamsa zaw. Hi mawk e. Lungdam thei, heart of gratitude. Judah te bang hang a lawhcing uh hiam ci a kikan ciang a, a hangte lak khat pen amau zingsang a thawh sim uh a maw, bang gen uh hiam cih leh, Modeh ani ci a maw. Ei pau le Topa lungdam kici dih ve, amau Topa lungdam ci lo in a, Modeh ani, lungdam Topa ci a pan uh ve. Lungdam tawh tho ve Judah te. a morning prayer uh hi a, a zingsang thunget uh hi a, Modeh Ani, a kammal masa pen uh. Tun gal laitak ahi hang zong, a galkap khempeuh zong zingsang tho le Modeh Ani ci ding uh hi. Lungdam, heart of gratitude, lungdam theihna tawh kalsuan mawk uh hi ciang lawhcing uh e amau. Amau lawhcin dan bel zong nak pil taktak mah uh in te. Mi phone peuh hong puak tamsak thei uh maw, mi pager peuh hong puak tamsak, mi that thei. Tapongte. A kihohna ding uh a koih pen uh puaksak ziau mawk uh e. Pil dan zong a nam tuamtuam. Puak timtim mawk a, mi tampi si mawk e Israel te na. Mi phone te puak tamsak se. Patin pu nang tua dan na bawl thei dia. Mawtaw bawl tawh kibang. En zong pawlkhat. Modeh Ani. Ai hang Pasian thu lam bek hi lo, leitung lam ah zong pen mi nitum gam a lungdam ding ut lo tek ahi ding dan. Tua tutung a airport a kong, Brisbane a kong paikhiat ciang best seller mun ka et leh, a best seller teng tukum sungah million 1 val laibu kizuak khia teng khempeuh pen self help psychology book vive. Bangci lungdam theih ding cih laibu vive best seller na na hi. Million val a kizuak khia tukum a laibute positive psychology hi. A sungsim leng kibang ding, na thawh ciang lim lang a kian in lang kei a hoih hi kici in. Ai a taktak a sawt cihcih lo, amau zong ki-um lo tektek deuh, pawlkhat maw. Pawlkhat bang sawt kik deuh, ka nak lian tektek lo, lim lang sawt tuk kik lo. Lian a sak ciang a kian kik le lian sa tektek. Tua ci na tuang ngeu ia. I nak lian sa lian, na lian kik, a lian zaw sa ni le kilo. Kei bang tua hang a tu lai ka tal kawk sa nawn lo. Denin a sam hawm na mu le kei zong a sawt lo ciang kisam. Kei kai ciang ko Melbourne lam a zong tam lo hong khak un. Mai kum Topan Topan le Korea ka pai thei le. Mit thak le tal thak tawh pai ding in ka cih pong mawk e. Korea te nong thuah thei, nong thuahsak thei tam bel thei ka ciam nuai maw. Ina. Tua i ciang bang zahta a i omna gam pen lungdamna kisam hi mawk ding mawte. A thu um lote zong lungdamna te a tai lai lai mai. Ei Australia te bang a tak, a takpi in ci leng. Leitungah Scandinavian gamte, European gamte cih lo Australia te pen a lungdam penpen ding hi ve, bang hang hiam cih leh financial security nei hi ciangah. America te buaipih pen financial security hi na, sum a cimawh loh ding cih hi na. Ei a pen siang gen leng cimawh pen a i om phial zong a nek ngawl a le innsap pia zo lo le kumpi nung koih lo ahih ciangah Centrelink tawh financial security a nei khin. Tanglai pau le meikuang paisuak lo le kumpi nung siang khin. Tua ciang lungnuam hithiat ding hi ta le dong. Ina a dang khempeuh pen bonus hi ta ei a pen. Kan tua nangawn pen lungdamna kinei het lo maw. Tua ahih man tuni a i gen ding pen limtak nong ngaihsak pha mahmah ding kei gen nuam hang. Ka nau maw kuai pen a thuk pian in a sut ngei maw. Na kingak uh hia? A lai hawl pawl a sut ding maw, a tung tham a sut ding a ke thuk lut pian ding. Thuk lut pian ding maw. Pasian thu pen maw, a daikuang teng a i kipek lai teng kihi valval zaw e. Mi tui pek zong maw, a khuk tan khong kitai kualkual zaw e. An thuk lut tektek leng tai kualkual haksa tektek, na nuam tektek e. Kipek helhel ding hi ta maw, kilam tingteng leng. Ahi zong a, a kilam pen a sunglam a tang vitvit ahi. A kilam pen a dai dide bang pen sunglam kikhuat vitvit te maw. Tua ciang thuk lutpih ding e, ready maw te? Yes. Concert te na ready uh hiam? Ready. Ngai kei se le. Ready. Concert te na ready uh hiam? Ready. La uk vive, na innte hong pai leng la music kikuang timtem in. Na aw ngai kei lo khat vei khat, concert te na ready uh hiam? Tua dan ding hi zo deuh e. Thangmual dung pan hong kiko bang kiko ding na hi ve lo. Hih a lamdang mahmah pen ka nak mopawi a ei pau a na lamdang sem hi kici mawte. An Mangpau a sim leu cin a na lamdang masa pen ci lo ding in a, miracle masa pen ci lo ding, sign masa pen ci ding in, SIGN. Greek pau a na lamdang cih pen dunamis hi na, dynamite, dynamo cih i lakna, power cihna hi na. A eng tua kammal na zang lo e. Hih lai a semeion cihna, etsakna, sign ci mawk ahi. Ka nak mopawi a tui lenggahzu a suahsak pen na lamdang hi lo hi na, etsakna hi ci. Bang etsakna hi ding hiam cih leh Pasian in a Khatvei ciang a tu ciang pen tua ciang na thak sep ding, piansakna thak sep ding kipan ding a. Tua pen pai toto ding a, Jesu a nih veina hong pai kik ciang a ultung, a ultunna pen bei ta ding, climax a ding a tawp dah dong ding pen kipan ta hi a cih a etsakna a cih nuam ahi. Tua hang a Johan na sim uh ciang Piancil Thak bangin sim dingin a thang pen nuam ing e. Piancil Thak, New Genesis. Piancil masa pen a lian 1 a neu 1 kibang ci pat a leh a kipat cilin Pasian in maw. Piancil nihna Johan pen kibang ci pat a kipat cilin, in the beginning, in the beginning maw. Tua zawh ciang Piancil masa Pasian in ni bangzah na sem? Ni guk maw. Johan na sim uh leh etsakna sign na lamdang guk na om ding. Tua zawh ciang ni gukna sep hi ciang Pasian in bang ci? Hoihsa mahmah, tawldam hi a kammal na sim uh leh, it is finished, Pasian in zo ta hi ci ding e. A hi bia pau khong sim leu ci. Johan ah etsakna guk, Lazarus a thawh kik khit ciang Topa Jesu singlamteh kikhai, singlam Topa Jesu in bang gen a leh, tetelestai, it is finished. Tua zawh ciang hong tho kik in a ni masa pen in ciang kipan. Tua pen nang na lungsim ah tua na koih un maw. Tua hang a Topa Jesu in amah kumpi gam ah a lut ta, amah hang a Pasian in na thak bawl ding a kipante nuntakna pen hih bang ding hi ci a etsakna, piangthakte nuntakna, Pasian tawh a kizomte nuntakna, Jesu hangin a Pasian na thak sep ding kipan a, tua a kizom, Jesu hang kizomte nuntakna pen na theih nop uh leh hih bang ding hi ci etsakna ka na mopawi hong kigelh ahi ve. Tua ciang a kitelna. Tua hi ciang tuni na pianthakna zong na kicheck in la. Piangthak kici na hi a, Pasian nei kici na hi leh, Pasian neite om ding zia etsakna Jesu in a gen pen a khatna ding ka na mopawi ahi ciang, tua bang lungtang na nei hiam ci limtak na kivel ding un a hong ngen nuam ing ei. A sung thu lut ta ni. Tua zawh ni nih khit ciang Galilee gam Kana khua mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi ah om hi. A tangpi in a Judah-te in a mopawi a sai ciang un a, Topa Jesu te hun lai in a kal nih sung kisai. Thuciam Lui hun lai in a kal khat sung, ni sagih sung kisai in a mopawi pen a sun a zan in a sa go ngekngek, lenggah zu dawn ngekngek un a lam ngekngek uh ahi ve. Tua zawh ciangin a innkuanpihte le khuabup kisam zel. Tua hi ciangin a hihte pen, hih lai-a mopawi saite pen Lai Siangtho siam pawlkhat in a Topa Jesu te tawh innkuan khat hi ding hi, Mary zong pai ahi ciang kici a maw. Tua mopawi a va pai, kal nih sung mopawi om ding hi. US, Australian dollar hi leh bangzah bei tam? Nung lamah Melbourne ah mopawi ni khat a zang ei mite bangzah na bei uh ka cih leh 40,000 ci e. Aussie dollar 40K. Mopawi ah. Pawlkhat in bel tua zah sang khat in mun a kizang zaw le ci lian na na. Na, a sawt lo ciang a te le sa sawt lo. Tua mopawi ah Topa Jesu nu zong sap kha ka om in a, va pai Topa Jesu zong a nungzuite tawh zong va pai. Tua ciang a bang thu hong piang? Topa Jesu le nungzuite zong tua pawi ah kisam hi. Lenggah zu a bei ciangin Jesu nu in lenggah zu om nawn lo hi ci-in Jesu kiangah a gen hi ci. Khatna na ciamteh vua le. Lenggah zu bei ci mawk e. Lenggah zu pen bang etsakna le Lai Siangtho ah? No pen na background uh thei kei maw, pawlkhat pen evangelical mahmah pan zong na tampi om na hi ciang a, hih nung thei kei lawmlawm a le bel. Tua kammal pen lakkhiat ding hi ziau. Lenggah zu Lai Siangtho bang etsakna le? Eh? Sisan. Hi dektak. Lungdamna etsakna hi. A lenggah zu hai uh dim let ding a cih ciang a lungdamna uh luang let ding cihna joy. Judah ten lenggah zu a zat uh ciang lungdamna etsakna zang uh. Joy maw. Tua hi ciang a hih lai-a a pawi bawlna uh a pen a lenggah zu bei cih mawk pen hih pawi bawlpa pen maizum ding dan. Hih khat om lai e. Judah te a dingah a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, kiletthat ni sangah zong amau ding a thupi zaw pen zuthawl kipiak ni le mopawi a kikham sung teng thupi zaw. A dam sung zong tua mah gen kikik uh. In mopawi a bawl zo lo, khuabup a na vak zo lote pen a dam sung maizum e. Judah te ngeina. A A dam sung uh maizum un, min zong zahko in ah, lawmlawm buai zong bawl zo lo. Tua hang a i Lai Siangtho in bang ngen a leh, zi a neih ma a, pasal khat in zi a neih ma in bang ci a leh Lai Siangtho ah, inn le lo lam zo phot hen a cih pen pawi bawl zo dingin zong ki-ready hen a ci. Tua pawi pen khuabup hi ei, innkuan khat hi lo. Khuabup ni 7 sung ahih kei leh kal 2 sung lenggah zu vak pikpek hi. Tawm bei kei ve mate. Tua pen na hih zawh kei ngeingei nang maizum lo ding hi mai. Veng le kuam in zong hong ko ding bek lo a, amau thukhun ka sim le tutung kong pai ding a. Tua bang a mi sam napi in ah, a gilvah a vak zo lote, min tulai pau le off day la a, lo kuan lo a, kal 2 sung lo hangin na sem lo ding ci a, min pawi bawl ding a hun khenkhia i ciang a, a lenggah zu kicing a pia zo lo, an kicing a pia zo lote pen zum kongmang kong kitut thei ci lai uh e. Court case neihpih thei. A khauh pai ding dan. Tua lamah te telsiam ni ei maw. Amau zong counseling nei uh hi cin. Telsiam. Tun ngaihsutpih pak vawle. Hih pa maizum ding dan maw te. Den sil an ne khawm ding hi ve. I an pen hong kicing kei leh, ko bang ka tangvalte hong muanhuai mahmah vive hi na. A zin tunnate un, kha khat bang na nuntak uh haksat tuam ding a lau pian ka hi na. Khat vei lawmte tawh gospel pai hi na. Ko lah kum 30 a cing nai lo buang ngen in tua lai. Tuma kum 10 dektak lai hi ta. Tua pen lawmte tawh pai in ah gospel ka pai uh leh, ka zin tunnate un ah a nung lui. Ko lah ka an hai san laitak uh, pasal an hai san laitak pen i hai takpi mai zia maw. I gawl lungkim thei lo, i gilvah zong i gawl in tung lai. Nek citak i ne hi mai ahih ciang a, piangthak ngen in, mi hoih sinsen kisilh ma pusak kong ahi sasa vive ki lai ahih ciang a, an hai citak hai ka zinte un a nung lui in ah, hong bei hi maw. U lam thuk kik nawn lo maw, ka ciang nget ding a lem lo ciang a, a zing ciang pan an sai an ne masa in tua sawt cia in an ne kik e. Zinte kiang ne lai veve. Tua zong kaihsak veve lai maw. Zani cingcing fried rice bang bel kiawi deuh kei leng customer hau lo kei leh kuang nga bang kiden nuam lim lo mahmah i ciang a. Ahi zongin ah den siang i an nek ding pen kicing kei leh kuate maizum ding? I makaite mate. Inn lam khawng ah khop tutung lungdam bawl la cih pen thang ai ve mate. Lungdam bawl la ding i pawlpi bup an a kicing vak zo kei leng i maizum ding dan. Hih pa pen min a nasep kal 2 sung khawl lian a, amah mopawi sim ding a pai in, aman lenggah zu lungdamna etsakna a kicing a pia zo lo hi. A maizum ding dan. Hih na ciamteh vok science lunglutna om uh leh, mihing in hih ka khut hi ci leng, tat leng, na ka sakna a hang pen ka khuak ah ADCC kici khat om in, tua pen in na e a cih ciang na sa ka hi. Tua a siaten na sa thei lo. Tua a America numei naupang khat bang tua ADCC siasa hong piang ahih ciang a, meikuang khoih khat zong man na sa thei lo ahih ciang a, a nun nisimin ka ta in na sak kik nadingin thu ka ngen thei. Ei dam nading thu ngen, amah a nun na sak theih nading thu ngen. Kibang lo tak hi. Tua zah khat a mi lakah kita i kisak lo, mi lakah itna tang i kisak lo, mi lakah maizum i kipuaseh i kisak ciang a zong i ADCC mah tangin na kisak. Gennopna taksa a nat bang a min ung nawl khin ciang zong na i sakna kibang. Hih pa pen na a sak ding zia ngaihsun leu cin, a maizum ding dan. Cultural shame maw. Zomite bang hileh et zong et tak nawn kei kici ding ahi. Kei ka pianthak ma khamtheih ka hih lai. Khamtheih ka hih ma hong thei mahmah pawlkhat in lampi hong mu leh hong thei lo hi lo, hi lo maw. Lamdang dan. Hong lo bang pai haihai uh e. Hih pa maizum ding dan, tua a maizum laitak Mary in thei ahih ciang Jesu kiang pai in, bang hiam khat hih tu. A maizumna hong selsak ding a ci hi. Tua ciang Topa Jesu in bang gen a leh, nu aw ci, Mangpau a na sim uh leh woman ci ding e. Pawlkhat in tua pen khauh sa lua. A Greek pau a tua lai-a kammal kizang in ah, numei aw ci hi masa lo in ah, Mangpau in gen ding leh my lady ci dan maw. Zahtakna la hi ai hang, ei pen tua zah pian nang kei tungah thu nei thei nuam kei teh cin, my lady cih kammal ahi ve hi lai, a Greek kammal pen. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen a nute inn pan paikhia ta, ministry kipan ta ahih ciangah a nu ukna nuai a om nawn lo ahih ciangah, my lady, ciangtan relationship pen kihalna ciangtan om ta maw. Tua kammal zang in a simmawhna hi lo. Hih Lai Siangtho mun dang a mun guk khawng ah hih kammal mah na kizang in a simmawhna na kizang lo hi. In a, nu aw, ei bang in a, nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hiam? Kei hun hong tung nai lo. Hun a cih pen tua lakah Johan a kizang pen hour pen a tuam hi in a. Topa Jesu in singlamteh a zuat ding ciangah kei hun hong tung ta ci. Bang gen nopna hiam cih leh, singlamteh pen Topa Jesu in a Pasian mai-ah thukhenna ni ciang i din ciangah i mawhna hangah i maizum ding teng pen hong siansakna ding pen guaktang a, a movie khawng a et ciang Topa Jesu pheikom sung den batsak uh, et takpi in a singlamteh kikhai lai guaktang a zunthakna dawk a i Topa kikhai ahi ve. Thumgawm Pasian sungah Tapa Jesu mihing hong suak pen nang le kei zum sel nading aman zum hong thuak in a guaktang hong kikhai hi. Tua manin a Topa Jesu in a, hihte a zumna uh ka selsakna ding ka hun tung nai lo ci. Ahi zongah a nu na sawl ciangah Topa Jesu in tua hi leh hihsak veve ning ci-in a zum uh sel dingah tui pen lenggah zum suaksak hi Topa Jesu in. Topa a hoih dan teci hong pang leng. Ka pianthak ma in a, ka nu tawh ka pa kikhen khit ciang kei ka nu bek tawh om ka hih ciangah, ka nu tawh ka pa tawh ka om khop lai un zan ciang ka nu tawh ka pa kivuavua ciang kigaltai zel. A ni masa ni gen pan a galtai zel in a, khat veivei zan bang paina ding om pak lo, mi phot ding a kisuan huai ahih ciangah, zingsang ka pa a thawh a, a zukham a veng ding ngak a, lampi kiangah ka nu tawh zan ka ngak hun, zan bei ding ka ngak hun om zel ahi. A tawptawpna mi kiang i va taitai zong ei zong kimaizum ta ahih ciangah. Ka nu tawh ka pa hong kivuan khat vei bang kinak vuak lo ciang ka ven bang hong suak liang uh. Newspaper hong suak liang uh. Tua pen, ka nu tawh ka pa hong kikhen inn tuam ah om ta. Ka nu in zingsang pan a zu dawn. Kei la kham thei hi lai ka nu ta ua. Siang gen mai ning mali a zong teci pang sawm pai a ka nu tawh ka om khop ciang ka nu kiang permission la khawm. Ko ka nu ta ua zu dawn khawm thei. Za khawm kikham thei. Ina, Lian Kim te bel a nu tawh kingai mahmah kiciam nui un, amau biakinn kuan khawm thei un, ko a kileh bul lian ko zong kingai mahmah in zu dawn khawm thei, za kikham thei. Ki tagah khawm, amah la nei bang ei la tagah khawm guai ciang maw. Ina, ka pa tawh kihing khen ina, sih tan ko ka pa tawh om khawm nawn lo. Ina, pa dam lai kitagah ci mai ni. Haksa na. Tua pen, ni khat ka nu a sin ung nai. A sin ung nai ina. Pum eng kei. Zato a buak. Khokok nawn lo zato a buak. Tua kei nipi sang zong kician tak a ka lo biakinn zong a kai ngei lo pen. Ka nu ka kep ciang biakinn pai ding ka lungsim ang suak vat. A piangthak zong hi peuhmah lo, Pasian thu awlmawh zaw hi lo. Ei hanga Mangkangte na paunak nei ina, everybody prays, even an atheist prays in a foxhole ci maw. Pasian um lote nangawn in gal lai ina thu ngen hi ci. Gal kido taktak thau hi tung tang a leng vengveng ciang Pasian um lote nangawn in thu ngen hi ci Mangkangte na, atheist te zong foxhole. Tua pen Ahi hanga suna pai leng kei la kham thei hi, ka nu la zu dawn ahi cianga. Mi la ka kita lo ka hi ciang tua. Biakinn khawng pai leng mi nung en luakluak se dingin. Tengpi na tua bang om kei uh no hi pawlpi a. I pianthak mai va kikhop sunsun ciang ganhing mu bang ang ki-en, kangaroo mu bang ang ki-en luakluak ciang. Ei kisungsiatsa tawh maw. Ei zong ong gen ta kei lo, ei kitheihsa tawh. Nuam khin lo e. Tua thei kai ciang mi muh a biakinn pai nuam loin zingsang nai 3 a tho in a sim tham a, inn lam bel biakinn kongkhak kihong den in devotion kipai thei ve mate. Biakinn a pai in zing thunget va kinei ziauziau thei ve. Zingsang nai 3 a tho in nai 4 a biakinn a kuamah tho ma va pai in a thu va ngen. Ka pai le nupi khat thu na ngen in a lau pian ni lai kai. Kuamah om lo ding ka sa thu va ngen in a. Pasian aw, nang om na hih leh, tua lai philosophy khong kisin ahih man Pasian kimuang lah pian. Pasian aw, nang om takpi na hi leh dignity nei takin ah zum het loin ka nu ka vui thei ding ciangin ka nu sisak panin ciang u va ngen ka hi a, piangthak nai lo ka hi aw tua. Kei hong piangthaksak in zong va ci lo. Tua teng ngenin om takpi na hi leh dignity nei takin ka nu ka vui thei ding ciang ka nu sisak panin ciang paikhia. Ka nu hong dam bilbel e. Ang ko kikhel tuan lo. Tua ka thunget zawh kum 6 khit ciang kei piangthak. Piangthak in ah ka piangthak zawh kum 8 khawng ciangah ka nu liver cancer hong nei in ah, ki-ensak hak luai ciangah hepatic encephalitis nei in a khuak na effect a. In ah ka nu in kei hong thei nawn. In hong tuk mawk, zato ka puak uh leh Imphal a ICU ah minute 15 hong zekai leu cin a si ding hi. Kha nih sung i ICU a om in de sum teng 60 kim ve. In ka sumbuk uh zong zuak, ka inn mun khat uh zong pong. Siavuante na nu dam zo lo ding ci a mai un hong ci. Ken zong hih tak a sisak ding maw inn ah hong ci ei ciangah, a luang bek inn ah a tawpna bek na khen ci inn ah pua to. 2017. Tua ciang bel Pasian kiangah, Topa, nang ka pianthak ma ka thungetna hong dawng. Tun bel kei nang na sem hi na, nang vang hong pia ta in. Min nang hang a min zong hong zahtak a ciang ken ka nu maizum het lo vui thei ta ding. Na ut le la ta in hong ci thei sak e Pasian. A an cinak masa in ka nu si leh kei la kham thei hi lai, ka nu la gina lo lai, kuaman hong gal lo ding e, ka maizum ding dah. Awi ta bekin hong kici lai ding e, ei mite. Ang tua pen Pasian khut ah ka ap pen, Topan tuni dong, siavuante la na nu dam ci kei hang, ka nu la tuni dong dam e. Dam lua kisa, Lamka nuam sa keng cin Delhi a ka ute kiang pai se, Delhi lum sa lo in ci pai to se. Tukum sung bek ka guk vei hong kivial leh ta. A u tun hun ciang ticket hawl na la sia sia. Tun zong Mali pai ding a, mawtaw tuan haksa sa in cin helicopter a leng ding. Hi se Lamka pan ai zong. Lo min nuam sa pha mau. Pasian in a, Topa Jesu in, ka hun tung nai kei ka nu aw ci napi in sem veve hi aw. I lungtang zaza Pasian kiang i piak zawh ma nangawn a, lungtang khempeuh tawh Topa hong hui ni cih pen Pasian mangngilh tuan lo hi. Zaza i siangtho ding hong ngak masa lo hi Topa. Kuamah i cinin a sil, shower room ah kisilna khan ah, Jesu khan ah mate, a man hia? Jesu khan ah lut ding kuamah a siangsa kilut lo piang mate. A nimpi mah kilut e. Pasian kiang zuan ding na siang sawm masak le bel piang ngei kei inte, zaza siang ngei kei inte. Ai, amah kiang i zuat ciang man hong siangsak e. Hong siangsak kei le bel a man lo hi leuleu zel e. Piangthak nai lopi mah, ka piangthak theihna ding uh, ka nu tawh maizum lo a ka kivui theihna ding uh Pasian kiang ka nget pen Topan hong tangtungsak mawk hi deuh. Hih hi Kana mopawi a zong maizum lo ding uh ci Mary in a tapa kiangah a maizum uh liai na ci pen ka hun tung nai lo ci napi in Topan sem veve hi. Tunin Topan mailam a na ding a sep ding khat pen tun a malep ding na ut uh hia? Na innkuan uh a ding a malep ding na ut uh hia Topa in? Na maizum hong liahsak ding na ut uh tam? Tua na ut uh leh i Topa Jesu in tua hong pia thei hi maw? Ban pai ni. Tua zawh ciang ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah amah hong gen bangbangin gamta un a ci hi. Jew mite in amau biakna ngeina kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin tua lai-ah tui tambawm guk, tambawm sagih bang a ta thei tambelpi guk a om hi. Hih tambawm i cihte ah pen lita 30 khawng kita ei. Ei gen in gen leng maw? Tui lita 30 khawng kita in a gukin a gawm leng lita 180 maw? Kim khawng hi ding in a, ei theisiam mahmah ding, Aussie-te theisiam mahmah ding gen leng tua i bathtub-te, i kisil ciang i lup zeuzaunate, pawlkhat in bel nauvan koihna i zatte. Tua i lup zeuzau nading a, tawldam taka i kisil theih nading a hong kibawlsakte bel en nin teng koih nading khawng zang hang ding a ziau in a. Na mu khau hia tua video pen India-te, Kalate nupa nih Aussie a om in a. Tawsite nuntak zia cin lupna pangah naupangte lup, naungekte lupna ding bang zong cim dep zezen. Zingsang a thawh uh cianga a ta uh pen amau kikal a om ina puan nin teng naupang lupna ding a om ta. Tua dana i bathtub te nih dim ding hi e. Hih lai a gen pen Judah te in Topa Jesu in a hih a thupi mahmah khat om ahi maw hih lai-ah. Judah te in a kisilsiang nadinga, biakpiakna kisilsiang nadinga a koih uh belpi ahi ve hihte. Judah te in Jerusalem a pai ding ciang uh a tua belpi sungah bel pen suang tawh kibawl ding hi. Bang hang hiam cihleh Judah te ngeina suang pen mawhna ninin sukha thei lo ahi cianga a bel sungah tui pen siang dingin tua tui siang tawh amau kibuak siang ding. Tua hileh Pasian a sianga sim dingin a amau biakinn a pai ding uh ahi ve. An a nek ding uh ciang zong a khut uh tua tui tak tawh hong sil lo ding un a, tua suang tambawm sungah kikoih suang sungah tui tek tak tawh hong sil ding uh. Ritual purity kici in a, biakna vai-ah kisiansakna kici. Tua tui tektek zanga Topa Jesu in a lenggahzu a suahsak mawk pen a gen nopna tel uh hiam? Hih lian hi, Cox's Bazar te gen kong gen lo. Na telsiam uh hiam tua pen? Tui ngeina zang lo a, biakpiak nadinga kikoih tui tektek zanga lenggahzu a suahsak tektek Jesu in a gen nop pen maw? Na biakna uh ah khat hong gen lai pak ning ei. Tambawm a inn sung uh a kikoih ahih leh Pharisee te cihna hi ve, hih mopawi saipa. Pharisee hi kei leh a inn sungah tambawm kikoih lo ding. Biakna makai ahi ve hih pa pen. Mopawi saipa pen biakna makai hi na. Ahi zong a Topa Jesu in a gen, na biakna zong pen puatham lua, lungdamna nei nawn kei ding a ci. Biakna dingah na vanzatte uh pen ngeina bangah na zat uh hi, Judah te in a. Kisilsiatna dingah ngeina ritual bangah, tanglai pana luahsuk bangah hih leltakin a na biakna sungah lungdamna om nawn kei ci ve Jesu in a. Na maizum kong liahsak kawmkawm in zong kong lah noptak ahih leh hih na biakna lui Judah biakna pen lungdamna tawh nei nawn kei teh, kei a kihel kei leh na biakna zong lungkim tuan kei ni teh, kei om kai ciang na biakna na lungkim nadingin a lenggahzu hong suahsak ning a ci hi Topa Jesu in. Cox's Bazar te, CBC te zong a kuamah hong ko a ka gen hi lo hi maw tua pen. Biakna i cih pen maw, Lai Siangtho gen dan maw, a takpi le a takpi lo a kitheihna khat pen lungdamna tawh a paikhawm hiam, paikhawm lo hiam cih kilang ahi ve. Tua hang a sawltak Paul in thonginn sung pan na lungdam tawntung, rejoice, be joyful ci. Haksa phial le zong rejoice. Bang hang hiam cih leh Jesu in hong sepsak masak pen i pianthak ciang i lungtang nuamna tawh hong zel. Aw ka lungsung, lungsung khua fak i sa ve maw? Nuamna in hong dim, full of joy ci. Tua na nei lai uh hiam? Hong dawng kei un lai la, na lungsim hong dawng un la. Hih biakinn ah nong pai uh ciang, nong tut lian uh ciang, la kipat lian leh Pasian bia ni a kicih lian leh na sungah na neih lungdamna a phu lian. Pasian kammal a kigen ciang, a kammal nei pa ngai na hih manin ah, i lawm ngaihte tawh i kiho ding a hoihzak ding ngak lah bang, i ngaih i it Pasian hong tankhia, Pasian hoihzak ciang lungdamna hong phu lian, hong phu kei leh bel Topa Jesu in na biakna kei kihel keng a ci. It's a religion, it's a church without me a ci Jesu in ah. Smyrna pawlpite, Laodicea pawlpite kiangah ciampi bawl ciang, evangelist ka hih lai ciampi bawl ciang, Jesu in ah kongkhak ka kiu hi, hong honte ka lut ding hi ci hi ci-in ah thu um lote kiang kigen a, Jesu in a takpi a Mangmuhna na sim uh leh pawlpite kiangah gen hi. Church kiangah Smyrna, Pergamum cihte, Laodicea cih, Efesa cihte kiangah kong kong kiu hi, nong hon uh leh ka lut ding ci. A bang dan Jesu hangah kipawlkhawm hi lo maw maw? A pua Jesu. Baihlam mahmah hi maw? Ngeina dan a biakna i neih leh baihlam mahmah. A tam belbel om, a biaknate, a programte om, chairmante om, pastor bangte om, ahi hang a sungah Jesu kihel nawn lo ciang a biakna lungdamna om nawn lo e. Tua hi tutung kong puak uh tu. Biakpiakna lungdamna dim a Pasian biak kik ding pen. Na mansuah tam thei keng, ka lungsim hong suak Lai Siangtho ciang ko hong gen ning. Tua ding kituak leh la Pasian deihna om hi. HCBC te zong hi veve. When we come to church, are we filled with joy? Joy to worship Him. Joy of salvation. Hong tatkhiat manin lungdam maw. Tua hi kei leh, this is an empty religion. A hawm biakna e. Judah, Topa Jesu hong pai ma Judah biakna tawh na kibang ta e. Kalate khat, theologian khat in a, M. M. Thomas kici khat in laibu gelh in a, tua ka sim leh ka lungsim hong khoih kha mahmah pen. Amau pen nam sang nam niam, sia P N no gen na ni gen leng, tual sang, tual niam, tual lai ci kikhen uh ei ciang amau. Tua pen amah Kala hi in a, tual niamte hi in a, amah Khristian hong suak hong piangthak in a, lungdam lua ka Khristian pite kiang va kikhawm ning ci a pai leh, Khristian tual sangte kikhopna na nei. A Khristian sungah zong kideidanna na om lai teitei ta hi. Amah Hindu kideidanna nuamsa lo, Khristian hong suak pen. Tua pen a va lut leh amah nam niamte hi in a, Kshatriya Sudra cihte hi in a, Brahmin te kikhopna, Brahmin Khristian hong suakte, Kala a ngo hiuhiaute ci mai lo. Kala kei dan piante. In a tuate kikhopna na va pai leh min na na deidan e. Zong na na uh sen lo, zong na hopih lo. A bu hi pan bang hong hi a le ci dan khat a na na om uh. Tua pen amah paikhia in, singkung pangah kap, khitui luang a kap. Tua kap leh, hih bel M. M. Thomas i parables e aw, M. M. Thomas in a gen. M. M. a genna, tua kap leh, a kiangah Topa Jesu va pai ci. Topa Jesu va pai in a, lawm nang bang hang a kap na hia ci. Kei tapidaw suak in ka tapidaw pite tawh kikhawm ding ci a tua biakinn ah ka pai leh, amau kei nam niam ka hih ciang a, tual niam ka hih ciang kei amau sungah zia kibang lo cin kita lo. Topa Jesu in a lungkham kei aw, kei zong tua biakinn ah kita lo, cung ci ci. Jesu min a kipawl uh hi ve maw? A Jesu kita lo om thei maw? Pawlpite kiang kong ka kiu hi, nong hun uh leh ka lut ding ci maw, pen Topa Jesu in mangmuhna. Judah biakna zong ngeina bang a pai ta, Jesu om nawn lo ei cia, keu lua ei cia Topa Jesu in a, tua a biakna uh tuizang tektek a lungdamna lenggah zong suaksak hi ve. Tuni Coffs Harbour te biakna Jesu a kihel hia? Tuni Pasian i biak sung Topa Jesu hong kihel tam? Ahih kei leh i minam biakna khat ahih man a pai khawm hi lel tam? Tua dan ahih ngeingei leh second generation khan lo ding, next generation te hong ut nawn lo ding e. Ahi zong amah hong et uh ciang, biakinn ka pai uh ciang, a tu kei a lam kei ka om lo uh hang, ka nu le ka pa mai suah bekbek en leng zong, lang kisak nak le, thu a kigen nak le, lungdamna tawh ding uh ci i tate nong mu ngeingei le i biakna hong deih lai ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa hong piak theih lungdamna pen leitung in pia thei lo uh hi ciang, psychology in pia thei lo uh hi. Psychology in pia thei ding hi leh, nung lamah Harvard maw, America Harvard University a psychology lungsim cidamna ding professor pa, American Psychological Association, American lungsim cidamna ding association president pa kigui awk e. Hei hai zen, lungsim cidamna ding siapi pa kigui awk. E dangte bang suak maw. Tua bang leitungah i tate hong khangkhia ding ahih ciang, leitung in a piak theih loh lungdamna nu le pan i nei kul e. I nei kul. Tua pen Topa Jesu in tuni in hong pia nuam hi. A ban pai ni. Jesu in a nasemte kiangah tua thambelte sungah tui a dimin koih un ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui koih uh hi. Topa sungah lungdamna na neih kik nak uh leh, khatna, Jesu na biakpiakna hong kihel kul. Nihna, a thu manna hong kisam. A thu mang lo a, a taitai, a pengpeng na hih leh bel, amah pan hong pai lungdamna ngah lo ding na hi ve. Hihte kiangah tui va sung un a cih leh sung pah litlit uh hi lo. Bathtub dim nih sung pah litlit. Baih lo ding ahi aw. Tulai dan a tui kaisak in, kua hiamte dan a a lungte a vot tawh cia zong a phun uh hi lo e maw maw. Cian ngei maw, tua pen a tel ten tel le lungte. Amau pen maw, inn nung a pai ding un lei ah a kuak veva om dingin ah, feet 30 pan 40 khawng kuak suk dingin khau tawh, a khau zong tu lai a, tua i buang lai khau te lo lai, tua lawi khau ci a, inn lam a bang sial khau ci a, tua i sial khau a san i kikaihte e maw. Den ciang fellowship a i kikaih nop le zong hei thu in. Coffs Harbour te le CBC te ke. Tuate ah pelkhai kikoih dingin ah, tua tawh a khai ngekngek ding uh e. Khai ding uh, tua tambel buk a dim ding uh e. Baih lo ding ahi maw. A tua cih ciang uh a Topa in ah tua tui teng lenggah tawh suai ve aw. Khatna Topa Jesu ngom kul, nihna a thu i man kul hi. A thu i man kul. I Tedim la bua bang a le, trust and obey, for there's no other way. Muang in la a thu mang in, bang hang hiam cih leh lampi dang om lo hi ci maw le. Trust and obey, for there's no other way. Bang pai suk leuleu ni, giatna, tua ciangin Jesu in, tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggah zuah suak tui a ciah ciangin, tui a sung nasemte in a theih hangin koi pan kinga hiam ci-in thei lo ahih manin, zi nei tangvalpa samin, midangte in lenggah zuah humte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zong nangmah in a hum pen teng tu dong na sit lai hi, a ci hi. Jesu in a lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua hih bangin Pasian pianzia neihna kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. Bang hang a Topa Jesu in a hum penpen, a Judahte ngeina bel pawi kipat cil pen, a hum penpen teng pia un a, mi in a kham pian ciang a tui kihelte pia ta uh. Pianthak ma a piat pian na mu le telsiam mai ni uh te. A cil teng a sit mahmah tui hel lo kipia in. Patin pute khua lamah bawngnawi zuak ten, bawngnawi tul he tui hel lo nei. Tua ciang a hel lo takpi. A hel lo takpi khit ciang hel lo takpi te lakah takpi pen. Ci la na. Tua dan a, a tui hel lo, a cil mahmah. Taimian lenggah zu zong ahi phial mai thei kha. Kisung masa. Tua zawh ciang mi in a kham pian ciang a lenggah zu a daute kipia hi. Ahi zong Topa Jesu bawlsak pen, bang hang a lim penpen tun pia pan na hia ci. Bang hang din na um va le. Jesu kiang pan hong pai thupha ahi ngeingei a, Jesu kiang pan letsong ahi ngeingei le, a laihawl pawl hi lo ding, it will always be the best. Amen. Oh. Pasian in a hi thingthiang mi pe ngei lo. Amah perfect ahih man, amah Pasian ahih man, aman thupha hong piak ahi a, amah kiang pan hong pai, a hoih pen mah hong pai ding e. Amen. Tua hang aman a hum pen a piak ahi ve. Tulai ei Zomi te a bel Pasian kiang pan hi i cihcih pawlkhat pen Pasian kiang pan ding a hi niang nuam lua hi. Ken ka et den ciang Pasian kiang pan, Pasian tua zah thingthiang hi kei tua ci nuam pianpian ka hi, pawlkhat in Pasian a muh dan pen maw. Pasian in a hong pia pak lo mai thei, hong en khialkhial phot mai thei, hong pia vang lam le a hoih pen mah hong pia hi. Hih pa kiangah lenggah zu a khum penpen, a lim penpen pia ci mawk e. Because Jesus always give the best. A best penpen bang hi ding a le Pasian hong piak. A tapa tang khat neihsun ahi ve. Amah hong kipia e. Tua zah val hong piak ding om nawn lo. Amah hong kipia. Tua ciang bang thu piang ding a le, hih zipipa dingin kingaihsun ding. Khangnote ei pau zong kihih le pang nei maw, kei zong a siam lo ko a la. Mopa a kizem tai a khong ci mopa ci ei pau om lo ei maw. Numeite bek mo. We don't accept transgender movement maw. Ei Zomi ten trans te kisang lo ei ciang, mopa ci om ngei lo, zipipa hi ei aw. I Lai Siangtho in zong zipipa ci, numeite bek mo, pasal mo lo ei maw. Ahi zongin Lai Siangtho zuiten a zite bel, tua bel tu tua mi ven ci. Ci maw pian ci lo, Pasian mui maw mu. Ten Lai Siangtho sim ngei lo dih. Ei OC khawng i hong pai pen a ki biblical lua. Piancilna na sim uh leh tua hangin pasal in a nu le pa nusia in a zi teel hi. Ci ciang a tua a zi teel ang kipai khem kei. Kei zah ban a Lai Siangtho zui om kei in teel zo kei sung a. Nung hi ka ding hi gen pa kei aw. Ka zinpa zong hi veve, koi om a le. Ka mai om e. Bawl khat hi ve. Very biblical Zomi mai mai ko ve. Lai Siangtho a nak zui mahmah te no, a min a evangelical khong kizin na zui lo pen kei a sang zo lo ve. Amate ko sing. Ko. Kei kei te. OC a pasawm te dan te. Okay. OC ci zen Melbourne. Hih zipipa dingin kituat limcin. Nang mai zum luai ta, na lenggahzu bei maw, kuamah zong mu ngam nawn lo ding, lenggahzu leipak ding ci lecin la, a kha guk, a kum a a ki-um kul a lim nading a ngak zo nawn lo ding pen. Na thei ngei lo khat Jesu kici pa hong pai ding in a, na pawi hong pai ding in. Snap of a finger hi a, khut suk buak bang lel taka na maizumna te hong liahsak zen. A liah bek hi lo a, lungdamna hong phulsak, na lungdam ding dan maw? Tua Jesu i biak kong puak uh tu tung a. Hih dan a i maizumna a liah thei. Ka neu lai ka maizum mun dan. Ka nu le ka pa ta den khong hong suah a. Innkuan zong kikan ngam hi lo pi a. Number 4 hi a, i gawng ding ka lampi kiang ko hawk tu, OC hi le, homeless na ci te ve. Homeless ve i om ding ding lai ko. Min hong nuihsan hi kei ve. Ahi zong Jesu i nei le. Khut, mitphiat kal lo a Topa'n hong khel mawk hi. A kei phasak hi lo in a. Ei khong tawh lim kilak ut ding, mi ut i sak ngei lo pi aw. Hei hai zen. Malaysia ka pai lai ka lim kilak dan pen ka mopawi lai sa a gim zaw kai lo. Tawp tawp na tu mai ta. Ka khan a ka ciah ciang kei kap e. Mai an ci le hun khat lai Pasian ka neih ma min kei hong teng le. Maw. Lim kilak pen midang a ding thupi kei khawng te hang, hun khat lai a min a muh nop lo a pelpa pen, min lim kilakpih nuam si mawk pen. Jesu hang te kai lam thei kai ca kei ka hotel a kap kai ve Pasian mai. Midang mai a bel ka khitui luangsak nuam lo pawl ding, ahi zong khan ka tun ciang. Topa nang ka nuntakna nong kibat khak thingthiang man bekbek a. Kei zavang a nei maw ci maw. Pasian hong kei le ko ka nu ka Topa, Topa tawh. Ka nu piangthak ta e. Ka nu zu hong maw. Ko ka nu tawh gospel a pai ding kai ve mai kha ciang. Ahi hang, ei Pasian nasem cial, ti bawl mi piangthak ding gen kei. Biakinn pan pusu. Na nu kai no zu kha man lumeng lau, kici nuam khin liang lo e. Ahi hang i pianna nuai cia valak kul. Maizum a kul le zong zum kul. Tuni bel mi lak gen mengmeng lo te zong gen hi mai nge hong deihsak kai ciang. Mi tampi in tua i tuahte thei maw. Boih khong i neih mat lel tak a haksatna tuak ngei lo ding khong sa thei ve. Kisai lo, ken Pasian nei, ka nun ka innkuan bangzah ten haksa le zong Topa'n kei a ding a gelna tan tung ding ci a i hanciam ciang kitung thei pan. Innkuan khong pau laplap in a thanem ding hi le i thanemna sawm ka ding. Ahi zong a Topa ka neih khak zenzen ka maizum teng uh ciang tung hei in a. Ko ka nu tawh kithukim in a, ei dan a tuak tam om ding ahi ciang kei ci gen khe ngam ding ciang kithukim in. Of course, tua ka nu kiang ka ngetna ding a bel sa a duh lo lo bawlsak masa tua sa ciang teci ka pang thei dia ciang. I lungdam luat man a gen hi hang ei a. Jesu i nuntakna hong kibat le maw, pawlpi mite. Kau sa bawk te. Aman i maizumna khong liah khuh zo lua hi. Hun khat lai a mi muh ngam lohnate khong mi nong itna hong suak hi maw. Ken sanggam numei nei lo, ka nu Kawlgam pan ahih ciangin a innkuanpih India om lo. Ka nu tawh ka pa kikhen lai ciang ka nu dam lo lai a. Amah Burma pan ahih ciang hong keppih ding om lo, kei bekin kem. Ka pa lamte hong dak ding lam ah kihing khenkhen ahih ciang dak thei lo. Pa Go Hau te nupa in an hong puak zel. Amau ka music secretary in a Pa Go Hau. Ka nu lah khawk lo ahih ciang kei pasal Topi na zun a hek ka siak kul e. I pianna nu ahi hang khat vei nuam lo. Nang tua khempeuh i gen gen lo a mu gige Pasian. Mangngilh lo hi lo. Amah thumanna mi tampi ngaihsutna bang hi leh it loh ding kilawm a cihte uh zong i it khawng Pasian in na mu gige. Thupha hong pia lo ding i sak leh aman i lamen loh ciang hong pia in kiphawk gige. Pasian hoih ci. Aman hong pia maimai hi lo, a best a hoih pen mah hong pia. Tua ciang lungdamna tawh kidim hi ve. Tunin Cox's Bazar ka Zomipihte in tua Jesu na nei ta uh hia? Hun haksa pen hun a zong hong taisan lo Jesu hi. Tunai a ka tangthu sim kha, CBC te ka gen mun mahmah. Li vei bang gen ta, na gen sa gen kik kik hong ci uh tam thei lo. Ka lungsim hong zo luai ciang a hoih sa mahmah ka ciang hong gen ning in a. Live kha i ciang Mali te zong na ngai le kong pai ciang hong gen veve lai nge tua pen. Hian Pham kici Cambodia te le Vietnam te buai lai a, America te Mangkang America te na Vietnam buaina, Vietcong tawh buaina, galdo America galkap paite i kamphen sem maw. Hian Pham kici khat om e. Missionary thugen ding a paite zong man kamphen na sepsak. Kamphen sem lo. Amah Mangpau siam ahih ciang a. Ahi zong a America ten Vietnam a nutsiat ciang a, Vietnam pen Vietcong ten communist ten lai na amau pen Pasian a deih ngiat lo ahih ciang communist kici. Karl Marx le Engels Communist Manifesto a zuite hi, amau pen biakna pen lungsim thanem te a ding hi, ci-in a biakna limlim in hong khangtosak lo, hong tualniamsak ahih ciang biakna deih lo ahih ciang. Tun AOC a zong Labour Party te pen very Marxist ahi, very communist ahi. Labour Party te pen hi taka te zong, a political theory uh pen maw, na tampi tak pen Karl Marx in hong zat pen. Ahih ciang a America ten Vietnam ah gal lel ta. Ka neu lai maw bel Vietnam gal ka te ka gual kizosak maw ko ve America te. Ahi hang gol tawh in history khoi sim le maw gual lel a ci a na na hi. Na en kha kei uh. Vietnam te le America te ka te. America te gual zo den kei. A tawpna helicopter hong pai na tung pan kapsak zo den kei. A takpi a tua ci lo, ai maw tam si lo, ai ciang a. Tua Washington DC mai a khangnote kiphin a gal to nawn lo ding tam si lo ci. America galkap te ka ciah kik e gal lel. Vietnam a gal lel lo hi ve. Tua zawh ciang Vietcong ten Vietnam la e. Communist ten Vietnam la. Vietnam hong lak uh ciang, tua i Vietnamese lai a i muhte pen tua lai a pemtang a paite ve ua. Communist ten a lak ciang Christian te that, Buddha te zong that, biakna limlim that hi ziau. Biakna deih lo. Tua Hian Pham pen zong missionary te kam na phensak ngei ahih ciang a, nang pen Mangkang te na kipawl Christian ahih ciang thawnginn a koih lo. Thawnginn a koih un that nuam pah lo, tapidaw ahih ciang khelbawl nuam lo. Tapidaw Pasian thugen ahih ciang khelbawl nuam un, Karl Marx tua Pasian up um lote lai, a Lai Siangtho bang pian uh Communist Manifesto pian bekbek sim phal, a dang lai sim phal lo. Nisim a tua laibu simsak den kei uh. Kum 2 sung tua laibu a sim ciang a, Lai Siangtho zong sim lo, phatna la zong sa kha lo, a lungsim zo mahmah ta. A tawptawpna Pasian aw om takpi na hih leh, zing ciangah bang hiam khat na hih kei ngeingei leh kei nang kong upna mansuah ding hi ta ci-a thu ngen. A zing ciang hong tung, aman a lametna pian a pen a thawh ciang a vak kha mu ding. Kuate hiam cih leh a dek mul tho ding. Ka pu Thang Biak Mung tua tuucingte ciangkhut ci a hih ciang a gelh pen, ka pastor uh hi na. Amah Christian theology MTh zo hi na. A pianthak cil, a pianthak ma a gen ciang a, Topa pianthak takpi ka hi leh ka dek mul hong tho sak in. Amah zong gen in nui luanluai na. Tua zawh ciang a, dan a min a kisawn ciang amah zong a puk a pang luanluai ciang a, khat pen in sawn kei ziauziau ten amah zong dan a ngakte ta in a, amah kiang tung ta sa, a kiang a pen khoih khai ciang amah na tung. A thugen pen in khoih kha nai lo. A kiang a pen in a lu khuat dek a i cih tawh a tal khoih kha ciang mah na tuk ding. Amah zong a laibu hiam a thugen lai hiam a gen zel amah gen lai man kong gen ei maw. Ena amah pen bang hang a tua kong gen a le. A pianthakna. A sai. A sai ngen mate. Lamkate papi khat bang gam a vak le kitalbuk a kitalbuk le a san a tung a singkung pen singlamteh dan a dan a om le na ciang piangthak. Se. A style tuamtuam. Ei zo se. Na. Paw, nupi paw kha bang kham i lo liangin a singlamteh pai pel kha ci bang te maw. Tua ni ding ka gen pak hi a. Tua hian Fam in pen Topa bang hiam khat na hih kei le a vak ahi zong, awging ahi zong, bang hiam khat na hih kei le kei nang nung nawn lo petpet ding hi ta, i te nung zo ding hi ta ci kia pen kum nih sung thong in a. Karl Marx Communist Manifesto, Pasian up lohna laibu pi mahmah khat pen simsak tel kei uh. A zing cianga tua ni ding hi ta, a vak a kilamet la om lo, awging a kilamet la om lo. Ko ka neu la ka boda sa om nau bang hi le ka warden bang zingsang nai 5 thawh ciang a lang play ziahziah tai ciang offer tawh thawh lo thei lo hi ta. Tua dan la om lo, Pasian awging la za lo. Ahi zong a tua ni pen ekbu khah ding amah kisawl. Ekbu khah ding a kisawl in a va pai le ekbu ka va hawh, a va hah le laidal mu ek them bang. Tua a et le Mangpau na na hi. Amah Vietnam pau a Communist Manifesto kilet bekbek sim a ciang Mangpau mu ciang lamdang sa luai na sim nuam in a, a ek them hah ci ta zen ei. Ek them hah in a, a hah le Lai Siangtho na na hi. Rom a lian 8na. Bang thu piang hiam cih leh tua thonginn a kem pupipa in a ek siat nading a Lai Siangtho sa. Aman tua a hah, a va hah le Rom a lian 8 in a ek teng hah khia in a pho keu in a sim le Rom a lian 8na Pasian in amah a it mite ding na khempeuh a hoih lamin hei hi cih mun hi lian. A khut a lai ni khat mahmah zong nang kong taisan ding hong phal lo a, lawmlawm hi thawngin a zong nang hong hopih maw ci, lungdam ei Topa cin a upna khahsuah nawn vet lo. A zing ciang pan a ekbu khah ding a kivolunteer. Kivolunteer in a tua a pupipa in a tawsiatna toilet paper a Lai Siangtho a zat teng aman hah siangin kem in a Rom bup. Ek tung pan a hah Rom bup aman a khan a kem thei, nisim a sim thei ta. A tawpna communist teng kha kia in a, amah communist ten Vietnam uk nawn lo ciang amah zong hong pusuak ta. Hong pusuah ciang a Vietnam nusia nuam in a, a sim tham a Thai tai dingin Thai pan a America pai nuam. Tua pai ding a amau pacin pute dan a ciang mechanic sai ciang amau a inn nung a gunkuang tua a machine te tawh maw a tai thei ding a bawl e. Tua a bawl pen kong va kikiu in a va lut. Hian Fam te maw hi ci thah tua Viet Cong te pai. Nang gunkuang bawl sim tai hian sawm sing gam nusia cih zau ngei takpi maw ci. Tua bang thu peuh om kei, om kei le checking bawl un, om kei, zuau kipuak hi ci. A galkapte pai kik. A pai kik ciang Kha Siangtho in a lungtang conviction mawhna kipuak sak ai ciang a, nang hang zuau kei ci ciang a, Topa, nang thonginn pan hong honkhiat kei, nang hong muang lah kei maw, zuau na na puak, na teci zong pang ngam lo. Tua galkapte peuh hong pai kik le thuman gen ning ci kha lai zang. Kong va kikiu kik a thunget khit ciang a, Hian Fam, nang zuau gen maw, nang taikhiat sawm maw ci thau tong in. I mang siang gen ning, taikhiat sawm mah ing. Tua ka inn nuai a kong suk leu cin gunkuang khat bawl mah ing ci. Ngai pau kiu. Ko lawm ta teng zong hih galkap hihna nusia, hih gam nusia taikhia bang taikhawm ni ci e tua galkap teng. Tua zan a tuate, tua galkap teng tawh taikhia Thailand zuan khawm uh a, tui hual in nawk in, ahi zong tua galkap teng pen Marine, tui tung a galkapte ciang amau a tembaw pen amau, a tem gunkuang pen amau hawl thei in a, Thailand cidam tak tung un, Thailand a refugee sia un. Tua Hian Fam ka cih pen America om in University of California economics professor sei mai ve tu. Christian hoih mahmah hi lai. Hih Pasian tua dan hi ve. Hih thei nawn mahmah keng i cih ciang zong ni khat zong hong khah lo. A kammal tawh hong veh, a ompihna tawh hong veh tangtang a, a hoih pen mah hong pia nawn mah. Sitna thuak na om uh leh thuakte tau no, Topa min tawh a hoih pen hong tung ding hi. A zawh a hawm na om uh leh Topa Jesu na sam uh, na biakna a hawm a man lungdamna lengkah sung a dim a hong muan leh kik ding hi. Tua teng hi tutung kong puak thei uh, Topan no a dingin ah thupha hong hisak ta hen.